konj na japonski, ne, zato že tam gledam, da prej ima šanso. Pa je pa, lej, že ko je to razglabljati, pa to pa isto toč, pa ne vem, pa taka so pravila. Toč je več zmag. Ja, ste zaradi sponzorjev pa tega ne morete praviti. Ali ne morate deniti tudi dvakrat? Velike nagrade so Švicarjev. Zmeni tako? Ja? Ja, se je prav. Sam ja ne zadovoljim. Pa se mi zbirali. No, pa so pa niso učinkoviti so. So igrali, ampak učinkoviti pa niso. Drugo, veš kaj, tam pa solirano. To gledal unika 4-5 tam ne 6 smisla. Da mi zdi, kašu pa ti čuj sam na skupno. Veš kako posvetovanje. Ker je bila bujna mama alergična. Ja, zadnjič, ti pa si bilo to. Ojo, bravo. A ne dope bi to zadnjič, čisto. Sam na dolge so igrali. Ja. Kontra, tu. Ampak pa je tam ne, ko bi šel na 20 metrov, pa 15 metrov. Strelo, ja. naš, en drugi, pa med trem, pa ni moto, pa izlogo. A so pa kar pol pa nazaj tekal po čuju. Ajde! Šenčur! Bravo! Ema Šenčur! Ajde, Paši, ajde! Na Facebooku je objavljeno. Ajde, fante, ne! Bravo, bravo, še Grega, brez rok! Mi se strijamo. To ne možeš narediti, jaz sem rekel, Roj bo odbito. ne pa se daje. Kine so te križaj vozili na roki. Če se pa... Direktno zor, stoji pedale. Še več želim. Ampak to 15 metrov. Bravo! Dobro, bravo, bravo! Na take veliko ne bo ne Jaz kot pravim, da smo morali. Ajde! Še! Ajde! Dva, tri imaš spita. To se ne skrije. Hrbat! Nema žože, jaz ima. Ja, je to tam. Bravo, pa imaš Šenčur! Gaps. Te Grega daš. Daj strelja, no. Bej, bej, bej! To sam.
Bravo. Si tam poškodovano pripravljeno. Ja ne Ker ni nobenega ni. On je njega prvi! Gospod sodnik! Pa spet 5 metrov naprej. Nič. Ja, pa ni. Še malo, še. Žiga, še, bravo, Žiga. A si ti videl, kaj si nam ga naslonil, ja? Nema Šenčur! Hrvat! Bravo. Žiga. Bravo. Še. Sličino pred njega. Vaška. Bravo. Še. Pravca pokriva je ne travo. No, ne žalite, gospoda sodnika. Vse je bil.
Saj jedan bi bil naprej, ne, se bi že 3 obrambi. Zdaj pa ne bi se. Pojma! Pej, Grega! Daj, centar. Neka ga vliče! Če to sve. Bravo, bravo, Šenčur! Bravo! Bravo, Janis! Bravo, pojma! Nemo Šenčur! Bravo, Timo, Bravo, bravo, bravo. Šenčur, bravo, dajma! To, ne, Dobar! sve bo to nam. Bravo, Bani! Bravo, Žiga! Bravo, Pajtajc! Pajtajc! Bravo, Nejc! Bravo. Nemo Bum. Šenčur! Ja, hajde, bravo. Dej! Dejma! Dej! Bravo, Bilje! Dajma, Šenčur! Dajma! Kaj je naredil, ko je na tu gore neki drka, to ne znam. Ja, zadnji brk se pa ne reši. Na kotu vrta, da je nujno, da je pa Derik nema. Dajma, dajma! Nemo Šenčur! Sreča. Nemo Šenčur! Nemo Šenčur!
Dajte Grega. Daš. Zdaj, pa spet nazaj igrajo. Ove strane je bilo. Čas podajte v žego. Čet. Nema Šinčur! Gola se ni zajebal, pa niti ne podaja. Brano je, tukaj noben ne gre zraven pomagati, tu sem gledal. Daj, postavi to gre. Še vani. Bravo, še, bravo. Janis, pej! Bravo. A te odzad idem pa. Še žiga, bravo, žiga! Dajmo Šinčur. Dajte naprej. Pazi, Hrbat. Dobar, naš. Bravo. Dajmo Šinčur. Samo moraš pet krvni. Še žiga, bravo, žiga, še žiga, bravo. Hrbat! Cela. Sprstran, ali pa bil kuži. Prenesti na drugo stran. Bravo, bravo, pej, Janis! Kini Benga se ni. To še naprej še. Gola. Ja, seveda. Se mu umaknil. Pa se zdaj sedi, ko pravičuje, da ni kot. Ja, to ni rekel, da ni. Ja. To ni rekel, da ni. Bravo, Tilan, bravo. Vzel tam nek, Še. Naprej že na igralca. Zakaj si ga gum tam prišel, kje? Ne porivaj trejca. Tutuš zlati. Že dve. Dajmo Šinčur. čista. Idemo v nič. Bili bomo šteli. Ja. Nema Šenčur! Kaj ga pošle, kaj ga pošle. Imamo sede pa ovo. To je dan ga pa kaj bomo. Yeah!
Ti ga praviš? Ne fali. Ne fali. Ne zgodi je moj. Kadar zrne je moj. Kadar da gol je moj. Tu je kadar ne da gol. No, se šele začeti. Danes je rekel Sanja, Nemo še čur! nehal škarico. Ker hra nekoga imamo kriv. Če prijem jaz na tekme zmage, odkud moram presti. No, dobro. Oj, bo, šut na gol. Bravo! Nemo še čur! Punto na telo in gledal ga ne pobrnil. Bravnik! Strelaj, no! Nemo še čur! Strelaj. Je uničil. Škoda. Sam ne bolj tam nekaj dal, pa ne bo kako. To pa še ne bolj. Zrnica. Karton! Zakaj? Zavračevanje. Ne pridejo. Najma, ne. Ni zavračevanje, si podajajo. Podajajo si. To ti podajo. Podajajo. Ja, rekel, da ne. Samo kratek čas. Ja. Nam gre Pa počas. konc. Ne vem, tu nisem vedel. Herbert! Herbert! Pajtjane! Pola po pola. Noge pa vol. Tako, bravo. Bravo! Nemo še čur! Nemo še čur! Prav to gužvo drkate. Pa to se tako kot Barcelona. Smeš jo izgubiti. Noha. Nevarna igra. Nevarna igra. Ali kaj je roka? Noha. Ja. Nemo še čur! Še. Nemo še čur! Nemo še čur! Ekipa prvenstva.
Dajmo še To čur! ja. Daj centar, no, pa kaj spet bo ti dribla. O, kje ste? Samo fanti igrajo dobro. No, tega centra. Pravim, da Šenčur igra dobro. Niso slabi fanti, igrajo dobro. Zdaj pa se zgubi. Paško. Paško. Popustili, da. Mislim, da ima avto, pač, ki drži do avto, mislim, da pripričam. Dođe na enga, no. Čakaj, točak. Čez mobil. Neka koška, ne stoji, psi play, ne, vidiš. Kako dribla, Dajmo še čur! Daj se na gol. Spet ne robe poštiti. Je kar vmes, vesel. Tako da ni več, ne. Tako da pa laufa je za nekaj sem zdaj in ljudja. Ki pa ni bil. Paj, Žiga. Če, Žiga. Daj ga! Jema, da ne moreš uveti.
Kar nekaj. Ne, dej štruklju, porko, fer. Stran zgužve, pa i če že ukrep. Hajmo! Nemo Šenčur! Liva! Daš, Jane! Bravo! Bravo! Še, da se da. Bravo, Kekdo. Top. Je. Na tam igralca pokru, a igralca tam je pokru, no. Ali tam je Travner pokura. Ta je bila njihova, ne? Je primilo žižo take šla. Ne, ne. Da, to je, ja. Ja, boš videl. Ma ne se zabavate pred vratom. Diagonala! Še. Še, Bani, še! Bravo, Bani, to, bravo, še. bravo, Bani! Pajči ga, še žiga. Ali bo spremljal. Offside. Vse dvigno roko, offside. Kaj dan ga? Kaj igravac kod ga? Go, Pitnaj! Sidan kaj odzađan. Nije u žogu. Nije u žogu. Nema škarice.
pa je golman. Bravo, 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 Janez. Še Nejc. Bravo, Nejc, bravo, Nejc. Ej. Evo, kurac pomaga. To je strej in center in gol. Kako mora to biti, ja? Ja. Ja, seveda tudi enostavno pride, da pa ne bi pa gre. Tudi žoga na brce gol. Driblo. Bravo, bravo, Žan. Daj, prešišaj ga, daj. Še. Bravo, bravo. Daj žogo zdaj. Ne moš. Bravo. Kje ste napadalci zdaj? Dajmo Šenčur! Pojmo! Dajmo hitrej! Dajmo Šenčur! Brc je nekaj za to, da je brc. Spet. Dajmo Šenčur! Šenik, Šenik! Evo, adijo Mare pa je spet končal. Ajmo nazaj! Vse, kar se matrajo, da se branijo, zajebajo v svojem. Kaj so se uvijek bio veselni stovalnici. Ampak se pravi, to je enostavno. Ličejo ga, tako bravo se bi. Dajmo Šenčur! Čak, kje pa je zdaj to faul je? Tamle? Ja, A ni bil malo nižji dol? Dajmo Šenčur! Ja, se je navdal. ima brilske pene ta. Ima brilske pene. Bravo! Dajmo Šenčur! Lahko pa ti izvajajo. Kaj ti da si na stranko, to nema nekaj narediti. To pa so izpinajo. Daj, šut! Ajde! Gor, eden dol, eden gor. Glavni velja. Ej, glavni šteje, vemo. Ampak Dajmo Šenčur! Pojdi! Zgodi! Vi pa igrajte Šenčur! Bravo! Ajmo
šenčur! Zakaj imaš stranskega? Stranski zato, da teče gor pa dol, pa da ga gledamo. Zameni, da dviguje ramena. Stranski je bil majčkan brž. Če je bila sodnica, je bilo boljši. Od nas. Dajmo šenčur! Miško! To! Bravo, bravo. Kdo tekel, kdo tekel? Dej to, jaz sam! Je offside, offside. Uf! Dole je Še! Kdo šunanga? Pa dej balu, no, porko, svet, ja. Mislim. Okaj. Bravo, Bani! Dajmo šenčur! Dajmo! Kje pa ste napadalci? Kaj greš v gužbo, ne pa se prejmo. Mirno, lepo. Kje je gdje? Dajte mu pomagati. Ja, bravo! To ne vejo, da so zadnji. Ne vidi igralca. Vprašam bom zadaj. Lepo smo ga gledali. Dolgo žogo brcam enkrat. Pajtilen, pajtilen! Streljaj! Nikoli No daj še. Ne smije biti tako, ne smije biti tako. Dajmo! Dajmo šenčur! Dal so pa nešto majo. Bravo, Franko! Franko! Čestitam za slalom. To? Zdaj smo zmahali 3 zapovedi, ne? Dajmo šenčur! Smej se! Dajmo šenčur! Kundi dober. Jaz sem poslednji tur. Da bo polje, spet hajijo. Tu je samo urs, da bom še šel.
Moramo to zapratiti, njihov. Čisto. Koliko bi s Franjo teklo? Koliko Franjo teklo? Zdaj še 2 dni, soboto, Ne, danes. Kadaj ti medinci? pol ure. Niti ne. Motivacije, po mojem. Da ni imel motivacije več. Mazohist. Ne vem, če je bilo. Niti tako. Škoda. Ne bo Jaro naslednji tekmo. Ne? Kaj naredimo, da tako? Sahraniš potokle. Se iščejo, se samo povejo. Končno. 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 7 tekem.
Piši kraj, daj. Damjana. Ja, kaj pa bilo? Išče, ne vejo, da ima četrti karton, vejo, da ima 3 zraven spanje. A bi dobro, kako ne tako. Pet, Grega. Nevarna igra, Bel bio. Dobro, im tega še ležali. Če. Dobro, Kuba, ampak prši bolj pole, da ne bo tega poliško. Ja, Še menj malo. še posebno polijete. Ne ugužen dal tudi kaj. Župa! Gdje su dali hola? Otko je, bravo, še. Tutuš. Žiže. Ja, bravo, leš, ja, bravo. Ma, to bi poteza. Da se opraviči za vse hole nazaj. Nekoga na Pa kar nekaj teče. Ja. Ne, malo, lopajte, fantje.
A je isko. Kod njih. E sono ti fretta, to ne reče na gol. Tamo bi se isto tako. Ti ne pokriješ, pa ne oviraš do konca. Povrat. To je ti se tebe Jaz sem bil oni bil moje bo z mano kost. Moje samo eno tik bo zmogla. Majster. Hej, najsko! Ne rabiš host. Ti imaš tam dve. Ti se malo, no. Ne već. Vai Janes! Še eno! Dobro. Zato je mogel biti, da bi Janez simuliral popadel. Ja, tukaj je. Daj roke si vzmi. Pazi, Jakob! A je ga? Daj 5 metrov naprej žogo, ne tam je. Samo, sebi. Pa zemlje ne moreš tam imati. Eden je ostali. Gol! Spet je nekak krajno. Le venga nima, le venga nima. Zdaj ga. Samo žogo, ne, pa kaj. Daj. Druga stran! Druga stran! Porka malo! Še! Out!
Šlafajo. Dej še. Oj, kaj pa faul? Ni bil faul, ni ga lepo zaprl. Lepo ga je To je zaprl. treba ga udrin, to prost da rečem. Kaj zdaj delac je delac. Ja, pol bi pa naredil faul, ne? Ja, pa naj ga naredi, ampak saj ni kot celo življenje. Fair play je fair play. Vse kaj pa si ga ni treba poškodovati. Ne poškoduj ga, ampak daj bo. Dej, no, ma dej balu! Jebem ti. Majstre. Jo. Lepa, lepa, pej! Pej, Janis! No, ne, glej, pametno dvije. Res je. Hvala. No, evo. Vrti ga za okol. Tri mlajše selekcije, 11, 13, 15, to je bilo 11 vrhov. Najmanj 3, ne? Ja. Brez kadeta malice, če imaš tako, Ljudje isto imate inspiriranih selekcije. Tiste vodne, malo belaj, ne vem. Ja, tu je že februarja. To je, ja. Ne vem, tam je zdaj nekaj novo pravo, da Močne je. Ne, to pa je kot član uprave. Ja, Puc. ne, skupščina je drug dan, se skupščina vesti sam. Ne štelo, Ne bil seznaken. ne, se cilj isto, ne, se rekel cilj. No, ne se pravi, mi je to ne bil seznaken, da sta Niso roba podelila. Sem rekel, le, najlepši reč, zdaj pa še jaz ne bom, ne. Vas tisti, ko so zaspati s Hrvatsko, da je robijo, to je pa da Je? A gona dostate, da je tam Ega! Kje je bil zdaj gol tam na golu? Visoki nogo. Tudi, da je
Vem, samo daj, a veš, kaj mi pa ni fair? Ti nogo dvigneš, gum pa z glavo rine dol, kaj še naredi? Kje se spomni, da imaš nogo dol? Prav, ti pa si pa pripričan, da boš po žogu vrti. In kak bom glavo tiši, če vidim s tem? Ja, sej, hvala žoga. Bravo, bravo. Pa imaš in čor! Dej, Gapi, dej! To, dajte. Dej prenes, druga stran. Še. Bani še! Mano ena! Karton. 18 karton. Kaj zdaj, sudja? Vse je to moška igra, ne? Vse ste rekel prej, ne? Sem prej si rekel, ga treba poriniti. Ko se temu reče pitnostna, ne? To je bilo zdaj 2 na 1 je na telo. pitnostna, to ni res. 2 na 1 pa ne, to pa ni enako. Kaj pa je to? Kaj pa je to? Dobro pa telesno. Vas se bori moška. Gospod, to je bilo pa moško, pravijo. 1 na 1 še moški. In tam, ko sta šla dva na igralca, ki je dobil igralcu rumen karton za simulacijo, ko sta šla dva na njega, to je penal, ne rumen karton. Tisto je bila moška. Ja, sej. 3 ima, zato so ga iskali, ker ima 3 že, zato so ga iskali. Nova visoka. Ja, zato so ga iskali. Da ne bo naslednjo igro. Sodniki iščejo, ja. Dajmo, Gapi, dajmo! Misli, da je kar Ljubljane. Ljubljančan, Skalcer, a? To misliš? Ja, Kepek. Konkurenca. 20 golov ima mulo. Ja. Danes je dal 20. A res? Ja. Še dobro, da smo prišli, ne? Jaz sem stavil, da ga bodo danes, da ga bodo iskali sodniki. Jaz sem stavil. A ga je dolgo ga ni? Ja, tam za simulacijo. Pa koliko jih ima zdaj? 4? Zdaj dobo 4, zdaj ne bo igral naslednje. To pa ni dobro. Ne, dob. To je še slabi. Tam je še ne provokacija, ma kaj? Iskali so ga, sem videl, sem stavil, da ga bo dobil. Stavil sem. In 3 je dobil zaradi ugovarjanja. Ja, to je pa njegov problem. To pa je njegov problem. Ma ni bilo nič za reči. Ni bilo treba zaradi izhaditi karton, kar je rekel. Če sodniku reče, da je Avtohol so nam razveljavili, kao da je bil offside. Je rekel, da bo videl na posnetku. In je dobil karton. Samo to. Skaj pa jaz zakrep držal mulo. Ja, kemu Če če? reče sodniku, da je kreten. Proti... A je to vzgojen otrok? Ne, ma ni žal. Ni žal. Različno. Je bil offside, ja. Je bil offside. Hrvat. Krite se. Pej, Gapi! Bravo, Gapi, bravo. Še. Bravo, Gapi, Še. bravo! Hrvat! More. Ne more, zaradi tega. Ne more, no. Daj še 2 koraka more. Jaz mi je kolate. Sijet, podaljš. Še 10 minut in podaljš.
Evo, Brni zdaj. Ne. Kaj? Viš, koliko je malo zraka, so se pomili. Bravo, Gašper, Hrvat! Pejt, Gapi, pejt! Gol! Zdaj gre plešti na sebe. Kam je podal? Hrvat! Pejt, Jan! In še kdo, ki ne more, ni šel noter. Če še kdo na klopi, ki ni šel noter. To, še! To je mutenje, ne. Vidimo, ti ne gor, da imajo tribune, da imamo tisto smreka. Finci pogledajo. Ej, Gapi, Frej! Hitar, prenos. To, bravo, saj nekaj. Streljaj, no, ja, pa kva ni streljal, no. Ja, no. Pa kak komplicirano gledstvo. Preveč gledaj televizijo, pa Barcelona. Bud na gol, pa kaj, no. Eno ni postreljal, no. Very nice. Še eno, da bo petarda in vode. Kaj je pokrita, kako mora avto povedati? Dajmo še. Odliče ga. Bum, bum.
Delaš kar cene razlogov. Ja, in kaj še? Da sicer dol ne šune. Ja, lihka vidi. Čakaj. Pojď, Friček, pojď. Pojď, Jaro. Čak. Pojď, Friček, pojď. Pojď, gremo. Ne, Matej. Kakšen bil šles, da? Veš, kaj še nikoli nisem mislil, da se nam par prvih svahih dali z njim, da je to posebno šla. Znajo šteti igralce. Recimo, če dva napeta tam je za temi bolj Venka! Zvezi bo dva napeta. Bravo, Pejče! Kaj vas to? To cika, ne? Turistična taksa bomo pobrali. Koliko je? Euro 20. To, bravo! Pojď, Kapi! Pomagaj jedan. Karton, tako mora biti. Oba sta dvignila nogo, okej. Ne, ni res. Ne. Prej, en kasneje. Moramo nekaj intencije Na kamer to už pa smišal, kako se reš, tako nude. To je pred gol zdaj v bavi. Jaz ne, moje ne, da ni etično, da bi to naredili. 5 metrov naprej do Pava. Še. Tam je bil. 3 metre. Evo pa, zdaj v center, da Ja, čakaj, na res, kaj, zdaj moraš biti pošten, ne? Tam. Ja. Pri sodnikih. Žlubno gol. Dobro. Bum! Ja pa ni važno. A vem, kad nas tikaj staralne gola naredili. Nisem strelil.
Čakaj, so se stavili pravljice, da bi prišel Bartič nazaj. Jaz bom cvilu za vrat danes. Kje pridejo pozdrav? Ja. Mora iti eno pivo, če ne. Prav bi bilo, da se mi to porabil, da tako tekli. Da pa te enkrat 3-0. Kljub, če so vojni četrti. No, verjamem. Ful dobro. Ja, dobro. Ful dobro igrajo. Zame najboljša ekipa dobro. Ful dobro igrajo. Sem naši zadovoljijo. To so hujo. Ja, to še čudne dobra ekipa. Ja, dobro. Zelo dobro. So tehnično močni, ne, lepo je, da igrave, ne, ti se odkrivajo. Dobro. Samo naši ni dovoljijo. Da gremo neki stici za To je to. Najbližja gostilna gospoda gospe. Najbližja trgovina gostila. za jesti. Za jesti je blizu tle, res je samo po naravni cesti, samo naravni naravnost. Če ste tako... Ne, prav. Aha, Ne, po cesti. Pa gre se tle Jaz grem tle, ja. Prvotnjaku levo in potem desno. Ja. Samo naprej, pokaj se malče tako odpre, Ja. je na desnem, na levi je gostilna. Na parkirni so visoke topole. Super. In če ne, so tudi druge, nama ta najbolj enostavno prije. Super, hvala. In v redu je, in v redu. A je? Dobro, tako ja, mislim, ni. Tak tista normalna. Se to? Ja, ja, se to rabimo. Dunajski